Hello everyone, haino hai lamsogo ani kwtal vlog o. Tabuk hinkhe ang horni hoite se vlog chengwi ma tongso. Yango hinkhe mamui songwi tongo ta tabuk horni bagwi nai. Omo hinkhe muya wathwi bai tei pachok bubar alu khwlainai godok khwlai tongo ta. Yango hinkhe tei mungsa badia bai muya hondali khwlai paikha ta muya bwtwi. Naidi risum bo togwi rijak motom motom wngsukha mar kheno. Tini hinkhe chwng Khowai o thango, hinkhe ani ayangni baba bo phaio Khowai jora kam nangwi nai. Hinkhe naidi tamo rohorkha ama ani bagwi nai. Iko mogodam, mogodam rohoro ta bwswk mar kheno thokjagmo. Tabuk hinkhe rwgwi nai pai se chawi se tongkha mogodam, taklai bosorni tini phasai tongo. Hinkhe tini baba bo Khowai phaio, chwngbo thango ta. Samung tongo aboni bagwi office o. Hinkhe bo bo samung nangwi phaio, chwngbo samung nangwi thango, hinkhe ba Khowai o malaikha, hinkhe mogodam rok rohorkha ta ano. Tabuk hinkhe ang mogodam rok rwgwi chai paikha, hinkhe pun bahan songna nai tongo. Tabuk hinkhe joto mosola rok ready khlainai. Omo hinkhe swkang tejpata tei moso kwthwi piyaj no fry khai tong ta. Thok hinkhe kom no rinai. Yango hinkhe mosola rok ready khlainai ajak. Hinkhe tabuk hinkhe moso risum hasing riwi tabuk fry khai tongo. Omo kisa brown colour wngkha hinkhe ang o jaga o mosola wngo luwi rinai ta. Hinkhe naidi kisa kisa khamchi khamchi wngkha tabuk, hinkhe mosola riwi risinai. Tabuk hinkhe mosola rok riwi akonwi se mui rok se khichoni paikha ang, video rok khlaijakya pogwi thango. Hinkhe naidi ang tharuk baino aram nangjagwi nai kolwi tongkha, kathi bai kolya ta mui, hinkhe pun bahan songwi tongo ta kata kuti. Omo hai rok chana muchungjago hinwi nai song tongmani ang logini chana muchungjago. Chaya bo balok khobla haini bagwi nai. Tamoni hinmale thok kom rio chwng, thok chaya aswk, thok rok chama aswk hamya sakni bagwi nai, hinkhe aswk thok rok riliya, hinkhe tabuk mui bwtwi rok ran wngkha, mui bwtwi rina ojon wngwi riwi rikha naidi. Finally ani mui munwi se thangkha, naidi bwswk gravy khlaina rwkha, aswk bwtwi rok chaya aboni bagwi nai. Kata kuti rogo hinkhe omo hai kheno thogo ta, ransisi khlainai. Tini hinkhe to next day morning, tabuk hinkhe ang Khowai se sogwi tongphaikha. Bo jaga thana nai tong hinmale ani para ang thana nai tong, thana nang tongkha. Khwnano phainai jat, hinkhe khwnano kiphilnai ta. Hinkhe tabuk hinkhe to Khowai Krishna mondir o sokphai se gari kaja auto. A few moments later. Finally, tabuk hinkhe Kanchanpur bazar o sokphai tongbaikha. Tini hinkhe to Brihaspatibar, tini to bazar bar, hinkhe haini bagwi borok lama naidi bazar o. Haiphano tabuk 11ta bai tongo, aswk borok bangthai kota. Hinkhe chini yang Borok Maidanni gari kawi nai ang thangwi tongo tabuk hinkhe. Tamoni bagwi ma phaikha hinmale ama songni document twlangna nango. Aboni bagwi chwng tabuk kisa busy mang tongo. Bwskang se phai thangmani, haiphano tini teisa ma phaijak jasukha. Iko ani ama hinkhe ano nahar. A few moments later. Finally, tabuk hinkhe nogo sogwi tongbaikha, ano ama bo nahana thango, aboni bagwi chwng kwnwi phailaikha ta hinkhe. Ani logi no khe tubuliya, watwi rok wawani hinwi nai waisa phuru se chwng watwi manjagwi thangmani.